Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nissan Mirage 2017 tipe GLX bakalan dilelang. Kita lihat ke dalamnya. Kilometer masih 20.000. Audio ada, normal, mesin halus, buku servis ada semua, masih lengkap, masih full original. Ban serep belum pernah turun, masih bagus. Buat yang minat kepoin terus, ada di balai lelang mana nantinya barang bagus. Mesinnya halus. STNK hidup. Pajaknya hidup sampai dengan mati. Pajaknya mati April. Aki masih baru, mesin kering. Yang mau kepoin terus di balai lelang. Kilometer 20.000, halus semua, nggak ada cacat, tinggal gas.